To aphrangsi Karbi Anglong arat aphan kardom pipajirlo, kardom. Nelimen lake Robinson Ingti lapen HSDF along Central Committee Organizing Secretary. Lapen adunthu pinong ako puthot lapu nelitum along kedo, neli ari kedo alangli sitame, alangli men lake Robinson Ingti, alangli Central Youth Committee along, Youth Section along, Organizing Secretary along. Choro parpiklo, pinong nelitum puthot alangli pen nelitum kachetong support tame kiro pi parpiklo. Pima, pi apotsi pinong labangso alam ajang, mate labangso a-video nelitum kangni nangkok mate video kevang nangkok labangso Karbi Anglong arlo Karbi arat atum aphan keduk kesung, kedukdet kelakdet atum ilitum lapuson, si dak ilitum Karbi Anglong arlo project BJP along mass joining alam aphuthaksi nelitum pinong vanglo. BJP along mass joining aret, joining aret, mass joining aret, joining aret non kecheplangthu. Joining ong amat lapen BJP atum aphan pahai ong ma kecheplangthu abangke Karbi Anglong along non project anong nam mate Karbi atum aphan development mate Karbi atum aphan monsam aning karong alamthe kevan-i abangke non project Karbi Anglong arlo Karbi atum kedo kethak adim eviction alam aphuthaksi nelitum pinong vanglo. Lasi Karbi Anglong along BJP aphan kepahai lapen non along BJP haidet pen ako mass joining aret ale ke ilitum penap penap di eviction theklong. Karbi Anglong along Diphu area along sitame 51 village mate rong 51. Apotsi non ilitum nongnam abang longpo. Apotsi neli kitung kepudam kangtung ba neli jongjong non kepu kangtung abangke non ilitum angbong Karbi Anglong along BJP pahai nangnelo. Lapen BJP National Political Party ke pahai nangnelo. Apor pi-onglo. Ningkan 30 apor pi-onglo National Party aphan. Congress lapen BJP aphan ningkan 30 apor pi-onglo. National Party nanghai bonta ilitum sungpikji Karbi Anglong arlo kedo atum lapen Karbi atum lapen Inglongso akhei atum kheiso atum sungpikji pu anat kethan sitame arjuje BJP la main ke la mohila atum la self help group amen pen Orunodoi amen pen vote kejor ajoine kepahai ajoine non ilitum Karbi atum akar-i Karbi atum kemang abangke eviction abang non chun. Pisi neli laso alam kipudam ma pulote eviction le non nangkuripo pusitame madu ta ningje apor avelo. Di kali ma. Kosonsi kaningje apor ave pu neli pudam ma pulote. Pahai. Bang aning ha ali. Nangli halaso arni, nangli rong, mate neli rong, kevang. Ilitum BJP ke akimi pu kero, regional atum rong kevang, nangkelut along. Tangka poisa nangkehangdun, tangka ave te klemkle, tangka nangpipe te lapupe, pu ajoine non eviction sitame, konane non ladak Diphu area tame, Rongklarbong area, lapen Serlongjon, Main Ronghang, lapen Rongkangthim tho, Phonglongso ta ho, Rongnong-i ta ho, Rongmili ta ho, Mirdanlangso ta ho, Kakuti Ronghang arong ta ho, Rongsajir ta ho. Dopik, for example, dopik la. Sitame labangso eviction apor nangle sitame madu ta chiru rinon, madu ta hang rinon. Je ilitum nang eviction not, nanglitum nangning hang aling nangklem not pu ajoine si vote kipi pen kepahai ali ke ilitum non anong-e abang non ilitum longpo. Laso abangso anong-e ilitum chodengdun peme nangpo. Upai avelo. Neli hem, neli longle area le puri lok sitame topla bondi ra damjoi. Di, athe nangpa-eviction nang, alangtum aning hang aling nangpaklem nang pusi kepahai lupo. Alar ke itum kopima ma nangkeklem, BJP asorkar pima nangklem ke itum chodeng nangkok. Di kali ma. Halaso ahut BJP nangkehai cheng sitame ilitum aphan Diphu rongsopi along 4 kilo along Lokhimon arong, Lokhimon amondir ilitum Karbi atum arong si eviction contract cheng. Lasi chinilo pen lake ladak Chuneng Youth Festival ahut sitame Taralangso pu ke festival chengbomlo, hapuji langso ke eviction kuri longlo. Karbi arong saide. Apotsi non chinilo sitame non itum Karbi atum ako bujiji ako non ilitum eviction det sitame ilitum nije dun asor avelo. Eviction dak pusi nanglitum an sitame kachedondun angthek ke lalo. Apotsi non BJP mass joining atum matha peme non, eviction sitame nanglitum eviction chiru ri non. Pen social media along klang ri non, netum arong ke lason nangpuri det, netum arong ke lason nangparlo det, pu abang ke chiru ta ali avelo, don atum. Lasi akehai CEM Tuliram Ronghang akehai aphan tame madu ta puthai avelo. Halake rat aphan, rat aphan kenangji, nangtum ne mass joining po, netum mass joining bang ingkoi, bang thomkep, bang pharo vangpo, la-an alakh nangpinon, la-an akuti nangpinon, nangpidetlo, bang joining lo, bang tangka pen nang joining lo. Non eviction sitame lahai atangka pensi bang nangnam laplo, alongle aphelang adok me nangnam laplo. Apotsi CEM akehai Tuliram Ronghang aphan tame puthai avelo, lapen BJP team Karbi Anglong aphan tame puthai avelo. Nang inon eviction sita, nang eviction non, neli hem along, alongle puri lok sitame neli sitame topla bandi ko damjui pen. Athe kekhang nangji aron ave. Nang pa-eviction nang pusi, itum pima kenangji, hang-etlo ke. Pahai nangji pulo, pahaidetlo ke. Itum non kechiru joji apor ave, don atum pusi. Munthi peme non, non apor ilitum un-epinlo. Pusi BJP nangkehai pen, ilitum Orunodoi nangkepi amen pen, self help group atum aphan, mohila atum aphan nangkepi ajoine pen, gas ador keso, jangthu ador keso, kecho ahan ador keso, kecho asang ador nangkeso, kecho ajangthu ador nangkeso. Prekjam prekjam ador nangkeso to. An sitame ilitum unang arelo, unang arelo. Sitame non abang ke labangso ador keso chot kalilang. Ilitum aphan rong nangkatharliji, kehem irit kethirtang, eso isu pen kethirtang, episo isu pen kethirtang, non konatsi damji ma, labang ke ilitum munthi nang epin, phere meme, an sitame ilitum dak Karbi Anglong along nangmandetlo. Bang RSS akemang kemang kechun tanglo. Itum khei aso aphan, itum inglong aso aphan bang nangkethakji, nangkeplekji pu. Akam nangkemang kechun tanglo pini RSS atum, lasi Karbi atum munthi peme non, BJP me hingno ke eviction si plangdakpo, la Karbi arong ke eviction ta klangvekpo, la Karbi arong ke upai ave. Mane Bongali Bihari arong ke eviction haihe, sita Karbi aphan ke eviction hai, don atum munthi peme non, matha peme non, chobaide, Karbi me khini masi chini dak lo nang. Lasi, pini nong nelitum labangso video mate lam arjan kevang chot ke, la-ansi ington ingkokpo, kardom.